Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed? Emichañs oc'h prest da heuliañ troioù-kaer nevez Bali Breizh, pegen chik adkavout ac'hanoc'h hag adkavout Thelo Mell ivez. Emichañs! Setu ni gant abadenn ziwezhañ ar C'hab ha kroget e vo an abadenn hiziv e Goulien er gwarezva naturel ul lec'h bamus hag avelek. Dres, ur wech n'eo ket bemdez, kroget e vo an abadenn hiziv gant lodenn ar sonerezh. Pebezh enor! Ah bah ya! Pedenn em eus-me Daniel Jekel, ur paotr en deus ur bern istorioù da gontañ din, bet e oa da skouer o c'henrollañ Tintin Mari, ur vaouez deus Goulien, er bloavezhioù 80. Ha just war-lerc'h e vin gant Aziliz Bourgès e beg ar Milier, dont a reio da ginnig deomp e film nevez diwar-benn Denez Abernot. Ur c'haner hag en deus fromet ur bern brezhonegerien. Ur bern, gwir eo. Setu Bali Breizh, tamm dezhi! Ha setu me ba Goulien asambles gant Daniel Jekel. Penaos 'mañ kont, Daniel? Mat eo, mat a-walc'h, hervez an amzer. Pelec'h 'peus kaset ac'hanon aze? Ah, bord an Oran eo brav. Me glev alies emañ e prechet deus, deus forzh nejenn hag ouzh se en ur den gentañ em boa gwraet ba Ba Goulien, ouais, hein, ba Dreon, ba Bremeur, ti, Ya. ti, ti Jean Griffon, c'était An dra e bet vo- prechet deus, deus an dra. Ya, an dra e vo komzet Ya, ya, ya. Peogwir marteze 'peus bet tro da glevout mouezh flour ha brezhoneg flour Daniel Jekel er bloavezhioù 80, peogwir e oas e penn un abadenn radio war RBI. Ah, ya? Ha penaos out en em gavet war radio? Oh, an dra zo pell da renkañ, peogwir vo graet justamant ur Breizh o vevañ gant Titi Mari. Ya. Hag e voe dres d'ar mare-se ne voe Fañch Mit tont i ober e radio, radio libre. lokal, e libre ivez. Setu me, me ah, penaos hag an abadennoù brezhoneg, ben er Bernez Grall er ding, ma zo goul, vo, vo him d'ober, vo, vo, vo gwelet un dra bennak, mais ma n'eus ket goul, vo taol a-gostez. Mais penaos vo graet neuze? Ah ben rak skrivet da Michel Cottard, me voen ket ma bleud vi skrivet da Michel Cottard. Se oa penn bras ar radio d'ar mare? E, da mare, ça. E, hag ouzh e voe, e voe vi, vi, la culture, Ya. tu vois. Euh, mais dav din ober mentra, setu moa komañset. Allez, voe ato hor gomz a-dreuz, hag on all, hag on all, hag on all c'hoazh. Oh, met ar bloaz-mañ e teu ar vestrez Barguet, e teu da, da, da sell ur maskour, me gaer an dra giz ma vo, vo forzh penaos, met on ne sello ket deus ar lizher se Setu moi gwet, ha pa moi chuit, veuillez excuser l'orthographe, mais la langue de tous les jours, c'est le breton. Allez, sans me Ha pedal, dres eme digouezh. Hag, ha kroget an traoù? Ben ya, me voen ket war ma boued leun, mais n'en voyais nitra ober ar vicher, c'était vraiment. Kaver ar mekanik. Tout! Eh ya. Mais memes tra, ha pal an abadenn a oa mont da welet brezhonegeren a-vihanik. Ah ya, ah ya, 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 setu un dra voe aes. Ah ya, me gouze vi embann. Teler traoù. Voien ket amo d'ober. Voe ar miko kreiz an daol hag an dud tro-war-dro d'an drol, na, na voe, na, na voe nut. Nul, nul, tu comprends. Gouze, weler din doug ar mikro tost deus an dud. Ya. Ya, mais en re, re trouz. Setu voe diskwelet din na voe ur bontonig war ar aer, Ya. hag pouez war bontonig a vez ket bet trouz. Ar pouez em eus ket ken em boa droug ma ma vez bras e pouez war Ma mo ket trapet nitra. Ah, mais me voen ket dit, mais le na na gaoie ket raok, na setu me me commence dro. Ur bern istorioù peus Oh, ma Doue, ben re, E ba Daniel Movon da sellet ouzh un diell bremañ, bet enrollet e 1981, amañ ba Goulien, setu neuze boest an diell. Ober an tud hag a gan. A gan eo, oui, sûr. Ya, tud a morat hag a gan. Ah ba pelec'h ne vi prenet ar kanoennoù e-giz? Penaos da zeskiñ an dud kanoennoù? Ah ben, e klevout an univers a war hag a zeskiñ an ton ivez. An univers a chansonioù. Ah ba tud e verz a chansonioù e-giz? Iya, iya, verz a chansonioù, iya. Da foarioù pe ba... Da foarioù ha da pardonioù. Ah ya? Iya. Hag e vi prenet, memes bet prenet merenn, vat. Ah ya? Na. Diwar feuliennoù pe? Nann, diwar e feuliennoù, sañset. Iya. Faret e plas evit ar Oui, Ya. Oh ya. Mais piv war an diwar an Nedeleg hag an dekent ar bloaz en oar ket. Ah, mais on supli compagnune ya, on Yeah. Quand on est ne. Ah ben ya. Allez, quand on est ne. Ya. Allez, ma sa an kosti pe dan. Non, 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 doch schon gorzez, Oui, ouais, ja. ça doch. Me o suppli brasa bihan, da zone damazista, da zigau kana un nouel, gant joa réjouissant, ol dorojou ar baradoz, a zo breman digoret, gant ur prince braz Emmanuel, an eil person deus an drinded. Pa berazon tad kentadam, da der lezen doue, e oa serret our ar baradoz, ouz o moll vugale. Mais Jésus kant truei ouzom, a zo diskennet deus ane, zo en em roet den evidom, meulom holl e vadede. Setu Daniel Tintin Marie war sapreini. Ah ya, dimet da triver bloaz, Ya. in tañvez d'ur bloaz war nugen. Ha. Ha pe, pegoulz oa ganet di ar plar. E triver kant trizek a pevar ugent, ki Ah, An ya. ta kant bloaz vo traiem. Ah ya. Ha penaos peus graet an aoudegezh ganti. Ah ben peogwir en zo ato e klas traoù e puch e giz ma le tu goulien. Eh ben, deus egente on bet ba, ba borgoulien vi goul pepiou gant e Noël. Ya. Kaset da ti Jean-Yvon, do e Bardono. Hag a pa voyachu ga, ga Jean Griffon goul gata. Ben, deus den bet hag a gant... oh, yao, peus ket man ti ma mezegez gouz, refuse ket, gret ket ding ne vi refuse. Setu da zardan varler, on est da gervegen da ober an odegez gant ete mai. Hag ne kant dom Teyer Janson. Ya. Hag il a me... Bez ur real oa da gorn, me gorn en kere d'or, pe ma tra te fer ket mi da vel hanon. Hag an beout a re ur bern kanaouennoù. Ah ya, ah ya, ah ya. Gwerz an Titanic, deus skouer? Ya, met diver on bet da vel naï, ma teus c'hoant peogwir pa eo bet intañviet n'eus ket bet pren e son be mi. Ha setu ur gate giz gar real ve zizonj ar pa Ya, gant, just. ket me memes tra, n'eus bet labouret e memor hag a teue da gant. O ya, kanet eus dom, traoù na voe an ved, traoù na voe ket an ved. O, nim trompon ket kalz, ne o lern an eus... O, dam doz d'an tar kan janson, sur, Ah, ya. eus korn dom, Mais ya. penaos he deus desket kanaouennoù se gant he mamm, gant chañsonoù war baper? Lot, me gant he izad kaer n'eus bet desket ve Isabel. Me e fierente noe te timari hag i zeske ar pezh a brene, te Ah kompren. ya, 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 ya. I brene feliennoù. Puis même beus klevet alies tud o lar ba bro ar c'hab ket kanet. Oh, un deud l'ar tro droch, ato. Goudrez mat ba ha vi kan giz balaral. Ba ya. Ya, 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 pa vi klasket. Ya. Ya, ya. Hag ur sapre istor peus bet ivez be e enesun. Ah, an dra zo, ya, on ar fardou. Peget deja voe red mont garvak, Ya. me zo klamour. Ha pa fem digwe ben nenez den an veie a hanom vel just, setu un deud voe ket rear di, nous ket de biou nos afar, normal eo, hein. Mais a vech kent em eus tra an um kaeg a magret spinek voe chom e kichen an iliz, hein. Ben e kan e dom tro propig a war, me voe chom et war naon. Peogwir pa voen kroedre, me voe klevet onden l'air da mazat na ba enesun vi kanet da gwen ar groez, Ya. vi kanet ar basein. Hag no l'air na ben do ar braz vi ki kanet an ra. Hag an dra zo chomet da dreuz deus ma spered, setu. Ya. Ben, meus klasket ober. Ha deud on ben. Mais miz ir spontus eo ar basion. Oh, ir, ta ne ket, enfin, ne ket la lez ventant pa mou kom chilou nei. Goudre, pa mout interesse gant ra banaeng gavez gant ra reir. Hag ouze, un dut a gant ne ket ober an avant, hein, setu... Met me son a vez ket e peget tre tergus pe gwech meus ra ket ober evit kaout nei en ibez. Ya, hag ben e fin, pidervet gwech out deut da benn da gaout. Ben ie, Ah, bon, me ouais. blizet d'ober an dra kreiz an naon. Pegur er gon, Ya. ne se kalz tud mi ben an enez. Non. Hag Hag ar mor zo sioul ar pa d'an an. Oh, ia, ia, mais enfin, me sa, Ouais, quand la d'accord. meus rei war vat. Setu bremañ, Daniel, m'am vont d'ober ar pezh mell lamm betek beuzeg ar c'hap sizun d'ober an aoudegez gant Marcel Kerloc'h hag an vez mat. Ia, sekretour Amerik, Ya, Michel. setu, hag a zo memor ar vro, setu neuze euliom Johan Denez. E beuzeg bep eil sulvez a vize ostabou e 1931 e la gwell ar brug da dridal bro ar c'hap. Diliad sonerez a dansou en gounel a zo lidet va an ton braz betek beg Kastelkoz. Kouskoude eo e 1930 e oa kroget pep tra. Ur pred a oa bet ozet gant kevredigez ar familhoù. Marcel Kerloc'h a zo un tammig evel memor ar gwell. Kemeret en eus perz e kement iniz o bet. Ar gouel kent a va bet e Porspiron, kichen an trez. Ar pred va get evit da prena an autocar be kas ar begral da skol. Hag bou an chom an dato, an autocar zo bet pet, mes pes ve gounet gant ar gouel a ve distribuet etre ar strollajoù beuzek reon ar foot ar gouel ar helc'h hag mer a dro al. Evit an abadenn gentañ e Kastelkoz en doa ranket Marcel fouet a bro. Ha nent betek al lec'h neve a oa o paouez beat toullet. Neuze e oa deuet ar menoz oza un eured breizek gant kezek ha charabanioù. Kezek va diez kaouet, ban blijet oan be pouinek hag memes pellac'h a-wechoù vi kaout kezek a var. Hag chañs mat meus oa an eus glampet a fermou evit kaouet ekipachoù va hezek peur an traoù va deut koz a van ket solid nao tout. Hag chañs a re groz a war dom. Attention, da souvent trieren, Jean me kof a loan. Bezo bet gwelioù en gounel all e c'hap, e gwaien, er pont pe c'hoaz e konforz. Met an holl a zo et d'ar strad. Neus nemet gwell ar brug a zo padet betek izioù. Marteze pugur o deus pinvidiget tamm ha tamm ar c'hinik, o pedi strollajoù o tont deus pell a vechou. Evel e 2002 war nugen, gant ur strollad eus Roumania da skouer. Kement-se a ra kalz invorennoù evit Marcel, diez dibabun an neuze. Ha diez ur c'hoaz dilezel ar gwell, daoust ma ne vefe ket mui prezidant aboe 2012. Bravo, meus kaet, parce que a nu en get ba vi an anterkan ba ar gwell pia. Hag me ba echui d'an eur, echui ne m'occupi. Mais baouen, non, meus ket renket rentet morse don a ran bebloaz d'ar gwell ar brug. Memes an daoula deus ket bet gwell ama, an bet on dousen menok, e don dro ama goude mern, da efer o banik schist. Vi kao chañs deus ar gwell. Un dra zo sur eo gwell ar brug darvoud ar bloaz evit Marcel Kemen hag evit beuzeg ar c'hap. Setu emgav a nan a zeu. Setu Daniel a drugare da baden radio, peus bet gret tro Breizh? Oh, carrément, ie. Ya. Ha petra eo ar ganaouenn hag a blij dit ar muiañ pefe dastumet? An a divaet meus trapet. Memes ar pehet, se. Vi petra, e en dra an divaet meus klevet, ne gav an ar brava. Me an uni, mentre a douche a hanon ar muiañ, vo ar plac'h libertin ganet gant kande gant Titi Mari. Gant Titi Mari, amañ bagoulien. Ya. Petra eo ar ganaouenn se memes ket bet Ah ben, klevet? ur plac'h yaouank deus koste roaz, an a en deus bep pemp kroeder hag i la un eu tout dre ma teuen. De kere vi c'hoaz al Non, tamm Mais an a douche a hanon ar meia. Hag te zo kaner eo un tammig memes tra. Ah, meus bet ie. Ya. Ha petra veze kanet ganit traoù poa dastumet, just war? Ah ben ie, peogwir mod all, me vo in traoù bet. Ba memes tra te zo bet desavet e brezhoneg, veze ket kanet bar ger? Galleg. Galleg, kanet e galleg, ya. Galleg. Ba douarnenez veze kanet e galleg. Ya. Bet tim ket ma zad vi ket konje prek brezhoneg ben ti. Non. Mais pa yem balutud, drôle a war peogwir e voe tomm d'ar brezhoneg. Mais ur gomz du medern e pas meilleur. Mais pa yen Changer ba bro bigoudennet. Ha wele a ding ma teus c'hoant ton amañ e re dit deskiñ brezhoneg, petra ne teuy ket mui. Ha pegen eo c'hoant mont, setu ar bourchevin evite. Ha petra veze lâret gant tud bro Vigoudenn pe tud Douarnenez diwar-benn tud ar C'hab? Oh, me 'meus ket bet klevet netra dit nann. Re evit ar verion d'ar penn all, peogwir e oa ket mui kozh hag intañvezet en-dro din. Met goût a ran ha gwechall ba Douarnenez pa chome un bennak zimeilhe ket pe gaet hor pec'hed brasañ evit re ar re all mechañs a weler oh me zimeilho ket ret eo klask pe ur vigoudenn pe ur gapenn da zimiñ gantañ. Da zo bet degaset. Ya. Bon, bah merci dit Daniel, ur blijadur. Oh, netra, gant plijadur, vat. Amzer vefe c'hoazh da gaozeal. Oh ya. Pas d'eurvezhioù hag eurvezhioù. Oh ya, kaer evit traoù atav. Merci dit. Ha bremañ vo adkavet Goulwena. Deut on betek beg ar milier da adkavout Aziliz Bourgès. Penaos 'mañ kont Aziliz? Mat-tre. Mont a ra mat. D'an ar seizh avel. Setu, neuze te zo plac'h Bro-Dreger, met deut da vevañ er c'hab aboe pell zo bremañ, hag amañ da vat ha da viken 'meus aon. Ba graet 'meus gwech 'ba ar c'hab oa asambles gant ma familh, ma bugale zo ganet 'ba ar c'hab. Hag 'meump roet un anv deus ar c'hab d'hon mab-henañ zoken, Klet. Klet. Sant Kleden. Setu. Mat-tre. Aziliz, un nebeud michoù zo 'teus bet c'hoant sevel ur film diwar-benn Denez Abernot. Marteze ez eus un nebeud sellerien ne ouzont ket piv eo. Lavar deomp 'ta piv eo Denez Abernot. Ha unan 'vez ket c'hoazh Denez Abernot. Bon, allez, un nebeud tud a re ur saver melodioù hag ur saver pozioù a-feson, ur c'haner folk larfen hag kaner penaos mil-brudet Storlok, 'semblez gant Bernez Tanguy hag an tout e vuzisianed. Setu petra c'hallfen lâret ouzhpenn. Bon, meur a dra 'neus graet ba d'e vuhez, met ar film a zo kentoc'h diwar-benn ar soner hag penaos ar barzh Denez Abernot. Mat-tre. Lavar din 'ta perak 'teus bet c'hoant sevel ur film diwar e benn? Da gentañ peogwir on fromet gant e vod da ganañ, gant e pezh a skriv, evidon-me ur gwir varzh hag barzhoniezh dime bopred pa dremen gant ar sonerezh a zo kalz kreñvoc'h ha kalz poblekoc'h evit ar barzhonegoù pe ar barzhoniezh a vez kavet barzh al lec'hioù. Hag me 'moa c'hoant displegañ ivez petra oa deus avoen unan a zo gwrac'h gantañ, peseurt mod 'veomp 'benn ar fin savet hon ijin hag hon sell war ar vuhez gant tud 'vel Denez Abernot da skouer. Neuze evel-just eo bet ret goulenn e asant. Ya. Penaos eo tremenet an traoù? Ba, Denez n'houl ket bezañ filmet. Ah, neuze 'benn ar fin e oa mell redi da lâret eo n'eus asantet e vije graet ar film war e benn ha n'eus digoret e atalier dimp da skouer ha n'eus bet kaozeet ganin evit prientiñ an traoù. A-benn ar fin, ba, o toujañ da di volonté, hon deut a-benn, michañs, da c'houlenn o soñj digant tud zo o deus bet labouret gantañ pe tud zo a zo 'velton fromet gant pezh a skriv, da lâret o soñj war-benn an den. Ha me gav din 'benn ar fin eo ar film oa c'hoant da ober. E Neuze out laouen gant ar pezh gant ar film 'teus graet? 'Benn ar fin e oa pal ar film a oa un tammig diskoachañ ene ur vro 'barzh oberenn unan evel Denez Abernot. Pa glevan anezhañ, 'meus ar santimant n'omp gavout 'bar gêr ha padal n'on ket plac'h deus ar vro Bagan da skouer, 'oan ket plac'h deus Plogon betek-henn ha n'on ket plac'h deus Plogon atao, met 'benn ar fin e doare da sevel gwerjoù a lak an dud d'en em santout 'vel 'bar gêr lec'h ma vez penaos kontet an istorioù a vez kontet gantañ. Istorioù peger storlok a zo echu pell zo memestra, chomet eo bev-bev-mat e sperejoù an dud. Penaos displegañ an dra-se? Ma, marteze a-walc'h tout pezh a zo strollad strollajoù mojennel pe strollajoù kult ar re gant tud o doa ur youl hag un energiezh hag un doare rock'n'roll da welet ar vuhez ha da embann mennozhioù politik en ur mod 'oa ket produet tamm ebet. D'am soñj an dra-se a gomz kalz deus petra eo ba bevoñ ha krouiñ. Bernez Tanguy 'neus displeget an dra-se 'ba ur varzhoneg eo anvet Storlok and Roll. Hag d'am soñj an dra-se zo chomet bev-birvidik evit ben ar rummajoù war-lerc'h, omp rummad da skouer. Enfin me zo bet penaos 'ta awenet ivez marteze en ur mod gant pezh ran. Gant tud vel Storlok, ha bez zo bern tud vese ivez. Ma vefe ur ganaouenn dioutañ da zerc'hel soñj outi, pe hini vefe? Hini Denez Abernot e-unan, a rez, pe gant Storlok? A from ar c'hant d'ar muiañ. Ben, me larfe... Meur a hini zo, a-benn ar fin, ar re. An holl. Ba, dime vefe... Ar re 'meus choazet evit lakaat ba film zo ar re on bet penaos muiañ awenet gante pe fromet gante. Setu, me larfe ar vosenn peogwir eo un dra 'neus sikouret ac'hanon kalz da vont gant kañvoù zo. Neuze, bon, me larfe ar vosenn, mais se zo un tammig Gwelet trist. eus ar film? N'eus ket gwelet ar film. Ah, hirio neuze. Bremañ diouzhtu? Michañs, m'emañ dirak e bost tele. Eh ben, setu, neuze sellomp diouzhtu deus film Aziliz Bourgès, trugarez Aziliz, Toubi Abernot. Ma miche tout quadridan. Ya, Denez, Ziliz Bourges er penal. Mont a ra ganeoc'h? Lakaet 'meus ba ma soñj hor ur film war ho penn. Ya, kompren mat a ran ne faot ket deoc'h ken bezañ filmet, met an dalc'h amañ vefe un tamm disheñvel. Ya? Mat eo. Klevet eo. Kenavo Denez. Tri zon hag ar wirionez. Kanaouennoù Denez Abernot a gont istorioù tud ur vro ha ken personel e zoare da skrivañ anezho ken e teu da vezañ tra pep hini ac'hanomp. D'ur maman, d'ur mare, diamen tu bennak, o dian d'an dervez, ma beuzet dion Jack, e adeo d'an etrezek ar begou, hag ez eo dezhañ bon avezan d'ur bev. Me garfe de agret e mein kersant, tremen va amzer e tañ e halan. Me garfe de agret e mein kersant, tremen va amzer e tañ e halan. Doareoù ar baradoz zo piv an navez, an avel, ar glav, ar vent, ar gogez, ar spennek, o troial deñvalijenn daoulet, a don o redet, war gof katel gollet, me garfe me agret. Na gardi an omp gavet amañ. Bon. Pa 'meus lakaet pa 'meus soñj war ar film, 'meus soñjet e tenne kalz kanaouennoù Denez da folk songs pe traoù vese da lâret eo istorioù a gonte istor ur vro, istor tud ur vro ha tout. Ar pezh a zo penaos dibar gant barzhoniezh Denez Abernot e penaos e teu a-benn da gaozeal diàr-benn ar vuhez poblek, fin da lâret eo buhez ya, an danvez poblek, met ivez deus traoù munut hag a denn dezhañ e-unan, quoi, ober al liamm etre ar pezh a zo dezhañ da vat hag ar pezh a zo ledanoc'h hag en d'am soñj e dre an dra-se e poblek a-walc'h benn ar fin an danvez, quoi. Unan deus galloudoù ar barzhoniezh, d'am soñj, eo dont a-benn d'ober al liammoù-se etre ar pezh a zo ya, personnel hag ar pezh a zo hollvedel, fin dont a-benn da gaozeal gant ur vouezh hiniennel deus traoù a douch. Ur bern tud. Ur bern tud. Te zo penaos plac'h hag yeah, ur vouezh kaer hag te oar deus an teknik. Petra vromm ac'hanout ba mouezh Denez marteze? Muioc'h evit c'herioù pe... Me larfe ur seurt kaner naturel da lâret eo vez ket santet vez ket santet ar penaos ar emañ o klask mestroniañ da vat met dont a ra en ur mod simpl ha tost-tre deus ar pezh enfin liammet-tre gant ar fromoù benn ar fin quoi. Hag an dreiñ a douch ac'hanon ha d'am soñj e dre an tu-se 'm eus-me graet anaoudegezh gant e oberenn e penn kentañ tout. Vel ma vije an ton e-barzh ar yezh dija quoi. Pa glever Denez o kanañ. Sur. Da vo dit eo bremañ da skrivañ peogwir benn ar fin e komzomp un tamm deus hêrezh. Daoust hag e welez peseurt mod e teus gellet bezañ awenet gant e vo da skrivañ pe da ganañ, daoust hag e welez ul liamm? Al liamm a vije ya, an dra fin mont kuit deus ur munud bennak evit mont war-zu an hollvedel, met hag o chom ivez gant traoù fetis-tre fin me meur a live komprenidigezh a zo barzh an testennoù evel-just hag e c'heller kemer harp war traoù a zo boutin-tre a-benn ar fin dre ar gerioù-se ez eus ur ster all evel-just met me ya derc'hel gant ur yezh simpl. Bez zo fin tudennoù seurt arketipoù benn ar fin quoi hag a kaver e pep lec'h. Ha benn ar fin kredabl e vije moaien d'ober liammoù zoken etre an danvez Breizh ha danvez broioù all fin benn ar fin e vez kontet atav un tammig ar memes tra ha met pezh a cheñch eo marteze an endro ya evel-just pep hini a gont en-dro gant ar pezh zo tro-dro dezhañ. Vossen pa garo deuiñ ti ha ma kardan ez in-me ganti 'vit goulenn digor lopo war al leur ha dre zignon an nor e ro gwelet e skleur. Ha ni 'z ei ma 'z eio, ya ni 'z ei ma 'z eio. Perak eo choazet ar ganaouenn-se, ar vosenn? Ba, da gentañ tout peger e vezan fromet bras gant ar ganaouenn-se. Ar mod da an ton evel-just, ar mod da ganañ kizidik-tre hag an danvez fin penaos dont a-benn da gontañ ken brav un dra bennak ken kriz hag a van brav-meurbet quoi fin ya setu galloudus-kenañ dont a-benn da reiñ ur santimant benn ar fin gwan met kengred war un dro fin da lâret eo e ranker poent bennak leuskel da vont met o kaout soñj deus ar pezh a zo brav pe ar pezh a talvez ar boan er vuhez memes tra quoi. Ar mor zo re din, an douar zo re galet, an heol zo re lemm evit ma elchen welet. Ar vosenn pa deuy amañ dezho kalounat, an ilizoù an daou a-raok tennañ an dilhad. An izei de ma zeio, Yann izei de ma zeio. An izei de ma zeio, Yann izei de ma zeio. Mona? Pa oan 24 warn-ugent e oan kustum da vont d'ar festoù-noz hag aze em boa graet anaoudegezh gant. Potret hag a oa o kana kichen ar bar, Denez, Bernez, Bob, hag e dre ma blij din kana e oan et ganto a dre forz gwelet anezho meur a wech, omp deuet a-benn da ganañ mod-se asambles. War-lerc'h hon eus savet ar strollad gant muzisianed hag anv ar strollad a oa Storlok. Hag em eus kanet gwerz an dilabour asambles pep hini a gane unan pe daou boz hag pep hini d'e dro. An doare ma oan bet savet gant va zud ne blije ket din hag aze em boa kavet paotred a soñje e-giz don. Ha gwir eo, Denez a oa troet kalz war kanaouennoù sokial. D'ar memes poent e oa kanaouennoù evit tabutal ha d'ar memes poent e oa memestra barzhoniezh. Hag e blije din kalz an taolennoù giz ul livour. Barzh ar c'hanaouennoù ez eus leun a taolennoù hag an dra-se a blije kalz din. Hola, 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 tre Douarnenez ha Ploare. Eno emañ park ar vugale hag an dervenn moason e-kreiz. Ha gollet delioù hed an deiz. Hola, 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 a-hed an deiz, a-hed an noz. Emañ eo kollet delioù kozh, mes en douar e gwrizioù yen zo tommoc'h 'vit kalon an den. Hola, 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 en ho kwele p'emaoc'h kousket, n'ho peus na bras na sec'hed, n'ho peus na bras na riou, pa goll an dervenn e delioù. Gwerz Angelina eo bet anvet hag Angelina Le Gonidec a oa ar vaouez hag a oa o labourat barzh labouradeg friturioù e Douarnenez hag divizet o doa d'ober ur sindikad etre maouezed peogwir ne oant ket kontant d'an doare e vezent paeet. Paeet e oant dre penn pesk, penn sardined, hag ne blije ket dezho an doare-se da vezañ paeet. C'hoant o doa da vezañ paeet evit an eurioù labouret. Setu graet o doa arz labour hag hi oa e penn, hi oa sekretourez kentañ deus ar sindikad. Hag ganti e oa un 12 bennak plac'h o stourmañ ganti. Ha te oa abalamour da beta en deus bet c'hoant Denez skrivañ war e benn? Enfin... N'ouzon ket, d'ar mare-se, gwir eo, da'm soñj eo Denez n'eus bevet kalz etre savet eo bet gant e vamm-gozh, e vamm, bez en doa c'hoar ivez hag bevet n'eus kalz etre ar merc'hed peogwir da'm soñj n'on ket sur met da'm soñj e dad a oa martolod. Setu ar merc'hed a chome er gêr ha Denez zo bet savet etrezo. Setu marteze abalamour d'an dra-se, marteze e taole evezh kalz deus penaos ar merc'hed. Digor an nor hag ar prenestr deus al laez betek an traoñ. Goullo an arc'h hag ar solier hag ar re gozh gwisket e kaoñ. E-barzh ar porzh dirak an ti. Na nerzhus, na dibar e chom hêrezh Storlok evit ar re zo bet war o lerc'h, o kas e ravolt hag e brezhoneg da gentañ. Pater noster Opus Dei. Lang da gab passiert mir erst in der Route Löhne Dreas, Konsequenz ab Kausi Freas, und wenn er Hahn und Lecke Deas. Yen eus skolioù bez n'eo ket tape un eil da nebeut a ra war c'hoazh mar dout barrek sin da remplas ar gourvenneg. Bevañ oa hor mennozh pennañ. Bevañ ha krouiñ. Abadennoù didermen dindan spered ar riboul. Frankiz ar yaouankiz. Diemouez ur bagad o cheñchañ hag o tifrostrañ ingal ha dizingal. Ar mare, den ne ouie edomp o vevañ ar mare, e don hon askre. Edomp o tizoleiñ ar bed en un doare kreñv. Denez ur gwir varzh. Un den kizidik-tre ha ouzhpenn-se ar varzhoniezh a zo en e c'herioù eo un den hag a zo donezonet da sevel melodioù. Skrivañ a ra gwerjoù evit kontiñ degouezhioù pe degouezhioù pe kultur ur vro, lakaomp pe labour ur vro pe tud o labourat ba ur vro. Ar pezh a lavarfen gant e zonioù n'eo ket gwir protestant. N'eo kentoc'h protestant luziet gant ur bern gweledigezhioù. Da skouer Kastell Rok, c'hoant en deus gaozeal diwar-benn Gourveneg hag e mekanikoù Lac'halaou. Setu eo kentoc'h politikerezh masklet. Hag pa 'ma o livañ emañ e peoc'h. An dra eo e lec'h kuzh. E lec'h kuzh. Pa lavar me garfe bezañ mestr war ma gerioù, se zo un dra ivez evit diskriv. Kreñv-tre ar pezh a lâran. Evit bezañ mestr war e c'herioù eo delc'h ar stur. Setu tout, delc'h ar stur. Ar pezh en deus c'hoant. Un den hag a zo kollet e turmud ar bed. Katoù ma karfe talfe dioc'h din e gwele Tri miz noz emañ gwenno, tri miz noz, tri miz noz emañ gwenno, tri miz noz. Eürusted deus bagoù bras, ne bourmenomp melc'hen war mor klas. Tri miz noz emañ gwenno, tri miz noz, tri miz noz emañ gwenno, tri miz noz. Dobra din tovarici capitani, commissar Pagliovin din dobre. Ober an taolennoù peus streset, hein? Eus petra zo kaoz 'barzh, Denez? An dra zo un daolenn skrijus a-walc'h, gwelet a ran unan bennak o klask saveteiñ e vuhez. An dra zo un tammig istor deus a zo en e gave 'barzh ar familh. Da boent ar brezel gentañ. Un tonton din zo bet beuzet en douar-se, edo er mor e-giz-se hag da c'houde ez eus bet eo bet pilet da lavar e benn pe 'ouezan ket. Hag va mamm-gu eo, va mamm-gu n'oa ket tamm ebet evel 'barzh ar daolenn, er c'hoef edo, mais bon. Hag e-barzh eus Kariol. Kariol zo traoù 'vez kavet war an traoù tammoù koad pase pa vin bet er mor, ruilhet er mor, e sav Kariol warno. Liepāja zo anv er porzh er gêr e bro Latvia, Letonia ma kerez. Me zo bet tremenet e-kichen, n'on ket bet james e Liepāja, met me zo tremenet e-kichen meur a dro. Peogwir an dre zo a-raok n'en gaout e porzh Riga, a zo ur porzh bras. Hag da poent ma pasien e kichen e c'houien ket ar pezh an traoù skrijus zo bet en engavet aze. Pad ar vrezel an eil, ez eus bet lâret Yuzevien aze, holl Yuzevien kêr Lipaia, koulz lavaret. Hag em eus bet poan da echuiñ an daolenn, met diaes eo bet echuiñ an daolenn, setu evit bezañ trugarekaet va-unan em eus graet ar voutailhad gwin hag un tamm sonerezh evit distanañ an traoù. Hag me zo bet o pesketa gant Babo Sant-Malo hag da poent-se edo a vestr o vont ganeomp o pesketa. Mestr ar vak a dioa niver eo komz gata alies. Hag em eus ket james gwelet ebet, met komzet em eus gata meur a dro. Hag em eus bet c'hoant da enoriñ dezhañ. Hag an dre zo un tamm bihan istor ar pesketerezh er Mor Gwenn. N'em eus ket graet kalz a dra diwar-benn an dre, met emañ. Er wirionez eo. Ar c'hwezh war va zreujoù Hag an holl amezeien Deus sarret mat o dorioù Ha bep penn an enez Me wel sklêrijenn an tour Me gavje gwelloc'h gwelet Va mouligenn war an dour. Mouligenn, mouligenn, mouligenn war an dour. Yo, moyen eo. Mouligenn, Striz eo. Mouligenn war an dour. Denez ne deus ket din labour evit mont da sevel paotred an tour-tan e Meur Bras, etre Goyen hag an Aberwag. Va ket aes, bemdez me oa ur vicher ret, pa oa rust ar mor. Me zo bet rampasinea war ar Blodwen, hag Fare-Baliz, war bazet e Enez-Eusa. A-raok man war e Fare-Baliz eo war e Penn-ar-Bed amañ, etre Brest ha Enez-Eusa. A-wechoù eo amañ el lin sud, war an Enez-Sun, etre Gwaien ha Enez-Sun. Peger oa kenlabourat gantañ, petra oa o micher d'ar pa oar er Fare-Baliz? Da skouer evit kas an tud e Kerrion, ur mont da hanter-vare, pe pa vo ret an dour, setu ket muioc'h evit an hanter evit ober ar relève ar re. Ah, un hanter eur meken. Ya. Ah, ya. Gant ar skipailh Eusa, a mod penaos navigañ e-kreiz kerreg Molenez hag Eusa. Ha sun. Desket n'eus kalz digant Georges Pennec, chef mekanisien ar Baudouin hag ar balizer, ene va un den ouzhpenn hag va sot gant istorioù pemze. Me gav din lod a jouj lar ar gouloù, ben 20 vloaz, 30 vloaz. Piv zo gouest da lavaret petra zo d'ar an amzer dremenet ha petra zo d'ar an amzer da zont. E n'on ket gouest da lavaret. Atre un dervez bennak e rin lakaet en dro e-barzh, piv c'hoar. Seizh kant nozvezh 'meus tremenet C'hober va gwil e traoñ ar stered Hag ar stered pa vezont o luiañ A ra er gwele deus ar re vravañ. Warc'hoazh e rin ar c'hentañ lanv e barroù Feizog. Me, va bag, va higenn ha va holl anaon. Dont a ra a-benn Denez Abernot da eneañ ul lec'h 'vel ra gant ar c'herreg marv zo mann mat da dennañ outo. Dre pezh a gan ar barzh e tiskouezont bezañ evel tud ur vro bet hag unan zo diouti c'hoazh. Diarc'hen ha va dilhad gleb taolet e traoñ ar c'herreg marv. Va roeñv zo hep pal. Va amzer zo hep preder. N'am eus na ti na kran da lojañ Na lestr ebet da gas da vorañ Ma teufe unan e-maez an douaroù Me gasfe anezhañ dre ganol ar marv. Me roio dit e Breizh-Izel ur garreg rous e goudor an ael. To be Abernot, to be. Dre ganol vras, dre ganol gamm Ma tal desture krinatam. Ha neuze Telo, Toubi ha Bernod Toubi. Toubi, evel-just. Ah, ben sur e oan. Spi 'm eus ho peus graet gwelloc'h anaoudegezh gant Denez Abernot, daoust dezhañ bezañ chomet kevrinus a-walc'h. Met klevet hon eus e vouezh don, memes. Ah ya, gwir eo, gwir eo, gwir eo. Setu echu hon troiad e bro ar C'hab. Ya, ar sizhun a zeu e kasimp ac'hanoc'h da veajiñ da heul ar sportour a live uhel Thomas André. Treuzet en deus ar skipper yaouank ar mor bras etre ar Sabr hag ar Gwadeloup. Hag an teulfilm nevez-flamm-mañ a zo bet sevenet gant Ronan Hirrien. Adkavout a rimp ac'hanoc'h ar sun war-lerc'h evel-just, hag emaomp bremañ o vont da gimiadiñ gant sonerezh. E ya gant ar strollad Red Cardell hag ur c'hlip anvet Alors, ha n'eo ket dre zigouezh em eus dibabet ar c'hlip-mañ peogwir eo bet troet amañ e beg ar Milier, e Porzh-Teolenn tal-kichen hag e Gwaien zoken. Eh ben dispar, ken war gwelet mignoned, po ket tro. Kenavo. Là, sur ton épaule, je pose mon absence comme une fée. Viens te jeter un sort pour mieux te couvrir d'or. Jouer de son désir, jouer de ton désir caché. Alors je rêve avant minuit, juste avant qu'il ne soit trop tard, ou quand l'absence brûle à l'envie d'un rendez-vous, d'une autre histoire. Alors je rêve avant minuit, juste avant qu'il ne soit trop tard, ou quand l'absence brûle à l'envie d'un rendez-vous, d'une autre histoire, d'une autre histoire, d'une autre histoire d'amour. Là, au bout des mondes, je renais à la vie, tout doucement. Je traverse le temps dans l'infiniment grand, des pierres qui font des signes aux naufrages intimes. Nager. Alors je rêve avant minuit, juste avant qu'il ne soit trop tard, quand l'absence brûle à l'envie d'un rendez-vous, d'une autre histoire.